Tini ang aswk se khosana hinwi thana hinwi tongma se chini nok ganani bachwi bai, hinkhe bachwi bo call khaikha, hinkhe ang abo kisa mai chagrana hinwi chai tongma se. Yango hinkhe karbar nahadi watwi ni karbar. Hinkhe watwi le bahai khe khosanai ba, joto twi rumung khabai kana haya diba, hinkhe khetono ta. Khetoni sengkamo, mane bwsa wngya kho ta chikon chikon susurok mane haphano kusu mandrok wngo, hwnkhe ang khe to o doctor chara rima somoyo diba, sekono tabuk chara rima somoyo somoyo saimanya bwsa twimani hinkhe o bwsa gwnang khe kisa ha hai kere kere wngo hwnkha hwnkhe o khetoni hinkhe atirok wngya hinwi nai kisa khochainai no chini nana bo nogo je tini tongo cherai bwsa ri kwlangkha hinwi ta. Chawi akon ready singkho thangnani bagwi paper rok twinai amso how chakhe watwi wari wngo. Ahai watwi se thangna siliya, borok tini tei khochai mansina sa. Ma khochaliya ta tini hai kheno ma tongsinai. Hwnkhe dara bo logi sosuka hindi thalaiya thalaiya hinwi khe aphuru hwnkhe dibor, hwnkhe dibor rogo borok thangnai ba aswk satung kutung-ma. Haini bagwi thangliya hwnkhe tabuk khe ma ma thangya kunu beta khe phataro watwi simi naisingma tongkha ta. Hwnkhe ang miya kaisa manwi pai tongmani do ani bwsla. Bisnao swtwi hwnkhe ba tusuk thapsa jaga hai wngwi thango hinwi bisnao bojaknai kaisa manwi pai tongmani omo pai tongmani ta hwnkhe naithokjak khe pai tongkha hwnkhe kaisa tamjani bahai mwnam mwnam wngphuru plastic bahai bahai hwnkhe amono mono exchange khaima de chakha narwkma de chakha wanai tongkha hwnkhe ang khe to naithokjagwi tongmani hwnkhe ani bwsla thuna gosiya tamo wngjak si do hwnkhe abono. Tabuk ang uansugui tongo, tunui rima rwjakha, onyo alada manwi se ma tongmano, rang to borok bag rihoya, haini bagwi. Hinkhe ang teisa tongwi thana hin tong ta, hinkhe ma khe hino paltokna nangya ta, haino paltokna hinwi. Hinkhe ang khe paltokna hinwi tongo ta. Naithok sukha omo. Naithokma khe. Hinkhe bisingo hinkhe obo hai ko. Hinkhe emne khe mochao do, mane bisna rogo bokha hinkhe kwrwi da mo, mane kere kere pungya, haini bagwi ang chajagwi tongmani ta. Hinkhe tabuk tang khaincha boi se maya hinkhe ba exchange no ma khaisinai bwle. Hari yango ani bwsla manwi ek paimani ta sasal bini thwngma manwi tei khe se dai ma toni chuba hanchi kitar toni rwbai hinkhe tang khaincha suitcase o han berai toni rikha tam tei khe. Keng keng se wngwi tong sa bwkha khorang khwnaui nai. Hwnkhe ang hwnkhe to tabuk mui song tongo, ta mui song norokno phunuknai. Muya mui ko, muya phena khibui tongo ma hwnkhe. Khukbai mane ko muya khugui boksai ririma ba, hwnkhe o phena kwrwi da, phena no khibui tongo ta tabuk hwnkhe khao phena gwnang hwnkhe. Hwnkhe omo hwnkhe to sekamuk tansujak khikorok suwi akon ready khai tonjak. Mono khali tabuk kisa muthungwi nai o bini bwklap swkang nai ta. Omo hwnkhe to gangla pai tongmani miya. Gangla sar gwnang bini hariko khikorok sogwi se thang tongkha. Tabuk hwnkhe sarikni mai, sarik bolte diborni mai chai paikha ta, hwnkhe mai chai paima se horak se watwi pai ura hariko. Tabuk watwi rokno kunu sure siri maya, tamni hwnmala, tani to sal kaham satung sutungwi tongmani do. Amo se phat se khe watwi swk kwbangma khe wao chini yang simna o emne phano bisi watwi wana. Daily, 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 daily watwi mang ang ami sese sele suna hari siprak ma le nai de. Baida o thak wngkha bai sini nai siprak le. Sabni sabni ayango daily no watwi wa kisa comment khai sabai di, hwnkhe sini ayango hwnkhe to daily no watwi phaio ta, mane bisirbak watwi no phaio, amtwi hai ta hwnkhe. Kisa kiya watwi hau hau khe lukhlai ma se. Mari twi torma hai wngwi thangkha ta twi katola rogo. Kalo se twi twi ma phai khe ta 5 minute khe khna watwi wamani. Hwnkhe twi gari hwnkhe to tini kaisino kaka twi paio hwnkhe tabuk hwnkhe mai chai tongwi tongo. Papa. Ah, papa. Papa. Hello. Tata di, tata. Handshake di. Hello. Mama ni handshake di. Ar papa bwsa mwnwi tongmani hara hello khaijak. Hello. Hello, papa. Chuk, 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 chuk. Handshake di mama no. Handshake. Baba handshake. Yang, yang. Handshake. Ringkha ni baba, ringkha, ringkha, ringkha baba le. Hwnkhe nok bisingo hwnkhe. Mai chai tongo, bono mosdeng bai mai chario, mosdeng. Bini mai khle kunu musi kwrwi, nwng sega mukchaliya kaka. Tangla. Tango. Haino kari maya. Bo sega muk kusu bo kari maya po haino bagwi bo chaliya. Hingke aphuru aphuru tei na bo bagwi tong hingkai. Tam twi bo sogoi ya poto. Kakara phanjari de. Ahole. Ha? Baja na hare a. No sai diba? Sapa na hare ta, nang tak mui kori mai de, nang bo tak a phonta ri kha.